Hey, my people, omo, I don carry another tori come for una. Make una come close so to come hear this one, because this one like this, hey, e don really cause concern o to the public. Harrison estranged wife for Alexa, e don spark concern o with disturbing post o, with this im recent post o wey im post. Harrison wife for post troubling image o for im Instagram. Na im netizens so, hey, don express worry o over this im social media post o, as dem go dey panic o, dey say make dem check on her because the post is really disturbing. So my people, I know say una no like miss out for this story wey I get for una, because this one, e reach o for person o to check how this woman dey do right now, because this post, e no clear at all. I just wan go on a short break o, because I dey come back to come yarn una the clear tori. Welcome to Aproko Gist TV, a platform where we keep you updated and informed about the latest happening gist on social media. If you haven't already, please do subscribe to our YouTube page and don't forget to like and share and turn on your notification bell to be notified when we drop our next video. And don't forget to follow us back on Facebook at Aproko Gist TV. To all wonderful internet subscribers, thank you so much for your wonderful support. We don't take it for granted. And now to our viewers, enjoy and stay tuned. My people, una welcome back. So back to the koko wey I get for una for today. Mo, my people, this story like this, e no clear well well o. As netizens so, as Nigeria as a whole, dem dey worried o, dem dey express worry about how this Alexa o, the estranged wife of Harrison, dey fare, because of this im new post o wey im come out to come post. Harrison wife o wan come post one troubling image o for im Instagram. This estranged wife of popular singer Harrison, e don spark widespread concern following a disturbing social media post. And this one just dey come o in midst of the ongoing marital issues o between this couple. Hey, the marriage o between Harrison and Alexa, una know say, e don enter another thing. Omo, with issues o ranging from allegations of infidelity o to Alexa distress o over her inability to bear a male child. Na how this their marriage kasala o take turn out o, as they just dey, this thing, accuse theirself o back to back. When this person come dey accuse Alexa of infidelity o, and e no fit bear a male child. Omo, no be small thing o wey this their marriage drama because online o, with many people wey go dey support Alexa o and come dey slam Harrison o for wetin im dey do. Omo, this situation e don come take a worrying turn when Alexa o come go post a photo of an insecticide o, specifically Sniper for that matter, for her social media page, accompanied with a sad emoji. Hey, hey, my people, this one wey she don come post, e don alert netizens o, e don alert im fans and followers, even Nigeria as a whole, as dem don come dey fear, come dey worried o. Say who know this girl or who get her contact or who dey close to her, make dem go check on her because of this post. How human being go dey post Sniper with a this, you know, sad emoji? Wetin you think say that person now dey try do? Omo, no be suicide wey that person wan try commit. E wan take this thing, insecticide, that Sniper for that matter. Everybody just dey worried o, as dem say make dem go check how this girl dey actually fare. This alarming post, e don spark serious concern among netizens wey fear for her mental and emotional well-being. When we don think say this girl don actually move on, my people, after this her marriage drama, we come see say im dey follow Destiny Etiko. Destiny Etiko come dey carry am dey go for tour and also even put her for her movies. And we come dey think say this girl don actually move on. Dem come even dey shame Harrison o for losing somebody like this. Omo, wetin come happen as we come see this kind of post now from this girl with a sad emoji? As we come dey say wetin come happen, like wetin cause this kind of thing? Many people don rush go the comment section to go react o towards this post. Some come dey yarn say she wants her ex to win. No, kpai yourself o. Everyone dey pass through one thing or the other. Na person wey kpai himself lose o. No matter wetin you dey pass through, no matter the depression, no matter the thinking, everybody dey pass through some things or the other o. E no reach to kpai yourself. If you kpai yourself, e don go. Na person wey kpai himself don lose. Hey, hey, my people, another person come dey yarn o say maybe dem don make her ambassador for Sniper. Some come dey yarn o, who she wan leave those kids for? You better don't do that o. Some come dey yarn o, God abeg, someone close to her should check up on her. Social media is such an insensitive place o to pour out your pain. My people, Na so on the more the comments like this, e choke well well. If I continue like this, e no go get, as everybody dem dey worried about this lady. Come dey advise her say whatever she's thinking, whether she wan kpai herself or not, say make she just dey think about her children too o. Say everybody dey pass through the same thing. E no reach for you to commit suicide. Say you wan take sniper kpai yourself. Say na person wey kpai himself lose o. You don go, say you don go. Hey, hey, my people. So make she better deviate from that thought o, or thinking say she wan kpai herself o, no matter what she's going through. No matter what she's going through, everybody is passing through one thing or the other, but dem no kpai theirself. Everybody say dem don dey think go other side, but they are still moving strong. She should be strong o, at least for her children. I know say this woman, e don really go through a lot. Even with the crash of im wedding o, and also when she even come out dey express her profound sorrow and grief over the turn of events, come dey review the pain o wey she endure and the emotional toll e don take on her as she lose her baby, as she lose her pregnancy. So that one, I know say na that one go fit make person enter depression, but e no reach now. Check out the ones wey you get. You don get that one. At least make sure say you dey with those ones o. And dey think about, even though say you know say life don tire you or this thing, at least your children should get you going. Make you no dey reason all this kind of thing. Everybody is passing through one thing or the other o. Because the way wey everywhere hard, because the way everywhere wey Nigeria just dey like this, if kpaiing just dey easy, everybody for don dey kpai theirself o, one by one. So make dem really check up on her. Make anybody wey get her contact o, or person wey dey close to her, make him check up on her o. Because this kind new post o, person no understand am at all. So my people o, na the tori wey I don carry come give una, the update o concerning Alexa o, wey I don carry give una. How una take see this story? Una go straight to the comment section. If na just una thought o and opinion o concerning this matter. Una thank you for all the support o wey una don dey support my page. Na tuale for that one. And if you never subscribe, make una hit the subscribe button o, so una go dey notified o anytime I drop hot cocoa like this one. So my people, and also like and share o, so your friends and families o go also know the cocoa wey dey happen online. So my people, don come to the end of this segment for today. Hope say una like am well well.